Uwu ndi mtengo omwe umatchedwa kuti mtengo wa minga ku dera la Swang'oma ku Phalombe, pamene maboma ena ngati Chikwawa komanso Nsanje umatchedwa kuti jacaranda. Mtengowu mchingerezi umatchedwa kuti Prosopis juliflora, omwe unabwera kuno ku Malawi mzaka za ma 1990 kuchokera mdziko la Mexico. Mwazina, mtengowu unabwera ndi zolinga zingapo ngati othandizira kuyika tchinga kapena kuti mpanda m'minda ya mbewu, kuopetsa kuti ziweto ngati ng'ombe kapena mbuzi zisawononge mbewu chifukwa cha minga zimene mitengoyi imatulutsa. Ngakhale kuti mtundu wa mtengowu m'mayiko ena wafala mosowetsa mtendere kamba kuti wamera malo ena onse amene anthu amalima komanso amene ziweto zawo zimagwiritsa ntchito ngati malo odyera, anthu ambiri kuno ku Malawi akuti iwo wasanduka ofunikira kwambiri pa nyengo ino pamene mitengo komanso zachilengedwe zambiri zawonongeka. Anthu ambiri kuno ku Malawi akugwiritsa ntchito ngati nkhuni, makala, zakudya za ziweto ngati ng'ombe ndi mbuzi, mankhwala a m'mimba, milimo, mthunzi komanso zina zambiri. Koma malingana ndi maiko ena ngati Kenya, Botswana komanso Namibia, mtengo wa Prosopis sakuufunanso kamba kuti wasokoneza kwambiri zinthu zambiri, kuphatikizapo miyoyo ya wanthu a m'maikowa. Kuno ndi kudera lina la Swang'oma m'boma la Phalombe. Derali ndi doko lofunikira kwambiri pa nyanja ya Chilwa, makamaka kuno boma la Phalombe. Dokoli lomwe nthawi ndi nthawi limakhala ndi anthu ochokera m'madera osiyanasiyana omwe ambiri amalumikizana kwambiri pa bizinesi ya nsomba. Ena ndi asodzi, ena ndi mavenda omwe amagula nsombazo, pamene ena ndongopalasa mabwato, pamene ena ndi eni ake amabwato amene amagwiritsidwa ntchito pa nyanja ya Chilwa. Tsono akagwira ndi kupha nsombazo, amabwera nazo pa doko lino la Swang'oma ndi cholinga chakuti ndime ina ya ntchito zawo zamalonda iyambikenso. Koma kupatula kutsatira za amene miyoyo ya anthu imakhalira pano pa doko la Swang'oma, ndinachita chidwi kwambiri pofuna kuona amene amagwiritsira ntchito mtengo wa mtundu wa Prosopis kapena kuti mtengo wa minga ngati mmene anthu akuno amawutchulira. Mtengowu kuno ndiofunikira kwambiri kutengera kuti mitengo yachilengedwe inatsala yochepa kwambiri, komanso iyo yomwe amachita kuwokera ikumera mosisitika kwambiri kamba ka mmene nyengo yakuno imakhalira. Ndi mtengo wa minga wokha omwe ukungomera mosavuta komanso mwansangala kwambiri. Mtengo umene unabwera kuno kwathu kwa Chimbalanga ku Swang'oma 1994, unabwera ndi bungwe lina. Abungwewo anatipasa mitengo ndi cholinga choti mitengo iti tisamale, tizisamalira za pasukulu. Koma mtengo uwu anawusiya kunja kwa mitengowo, cholinga choti nyama, ziweto zisawononge mitengo imeneyo. Pa nthawi imeneyi mtengo umene unabwera muzi muno tinauda, koma kumapeto kwache tinaona ubwino wake kwambiri. Mtengo umenewu azimayi akupanga nkhuni, komanso mtengo umenewu ukukhapidwa kugulisa, anthu akupeza chuma, ndipo mabanja ochuluka muzi mwanga muno mwa Chimbalanga agulapo ziweto kuchokera mu mtengo umenewu. Mayi Tabia Salangwa amene amakhala m'mudzi mwa Mwagunda kwa Group Village Headman Chimbalanga akuti mtengo wa minga wasanduka chiyembekezo chawo, ngakhale kuti poyamba unali mtengo omwe anthu ambiri amadana nawo. Mtengowu iwo akuti ndi waminga kwambiri, ndipo kuti minga zake ndi zoopsa kuti ikakubaya. Umayenera kufinya ndi magazi omwe, ndipo ngati kupanda kutero limatha kusanduka bala lalikulu. Komabe iwo akuti kudzera ku bizinesi yodula ndi kumagulitsa nkhuni za mtengo wa minga akwanitsa kusamalira banja lawo komanso kuphunzitsa ana awo sukulu. Bwino wa mtengo umenewu ndikuuziwa, koma kwambiri umandithandiza ineyo pa banja langa kuphikira, komanso ngakhale kugulitsa kumene ndimakwanisa kudula, ndipita nawo kunsika ndikukagulisa, ndikukapeza kumene ndalama zothandiza pa banja langa. Moti ineyo ananga ndakwanisa kuphunzitsa ana 4 amene achoka mma secondary, wina ali ku Chancellor College kuzomba zochokera mu mtengo umenewu. Abambo ako nyumba pofuna kuti akaotche nsomba kuja, sitivutika kukapita kukagula mitengo ayi, tingogula mtengo, tingokhapa mtengo umenewu ndikukagwiritsa ntchito. Komanso bwino wina wa mtengo umenewu, suvuta kuuma. Pamene taudula mamawa, pofika cham'ma 12 kutha kugwiritsa ntchito, pamene mtengo winawu ndiona kuti imatha 3 days usanaume. Malo yawa ndi amene amaotchera kapena kuwamba nsomba. Nkhuni zonse zimene zimagwiritsidwa ntchito ndi za mtengo wa minga, zimene iwo akuti nsomba zake zimaoneka bwino kwambiri. Abizinesi ya nsomba akuti pamene akugwiritsa ntchito nkhuni za mtengo wa minga kuyambira nsomba pamsika, nsombazo sizimadodoma koma kugulidwa mwamsanga kamba kamene zimaonekera. Ndiye nsomba, monga ife ageni timafuna kuona kuti nsomba ikhale yooneka bwino, timagwisa mtengo umene umatchedwa wa minga. Tikapeza azimayi, timagula mitengo imene ija amene amatidulira, ndikugula ndikuotchera nsomba. Tikaotcha nsomba yathu imaoneka yabwino kwambiri, ya brown, yooneka bwino. Tikafika nawo pansika sidodoma. Ongofika pansika kungokuthwa nsomba ija, customer wina aliyense amayithamangira nsomba. Imasiyana ndi mitengo ina yachilengedwe ina. Tikagula imeneyo ndikuotchera nsomba, nsomba yake siyo ikhala yooneka bwino. Komanso mwinga umenewu, mtengo wa minga umenewu umathandiza kwambiri, ndipo dera lino tikaonesa ngati ife ageni ukuthandiza mabanja ambiri amene akuthandizika kuchokera mu mtengo umenewu. Pofuna kuthana ndi kufala kumalo amene anthu amagwiritsa ntchito ngati minda yawo, wapampando wa doko la Swang'oma akuti anapeza njira yothana nayo mitengo imeneyi. Pamenepa mkuluyu anati ndiwokondwa kuti mtengo wa minga sukuwapatsa mavuto ngati mene anthu ena amaiko ena amakambira. Kuteteza kwake kuti minga isafalikire, njira zimene timazisata, tikaukhapa mtengo wa minga uja timakaola nkhola la mbuzi kapena la ng'ombe ndowe zake. Nde tikaola ndowezo timayika pa chisa cha mtengo umene takhapa minga uja ndikutenthapo moto. Tikatentha moto, zikapsa mtunthu wake uja, ndiye kuti malo amenewo sizameranso. Koma tikangokhapa ndikungosiya, umamera uchuluka kwambiri koposa umene unalipo. Ndi kuteteza kwake timagwiritsa ntchito njira imeneyo. Komanso mtengo umenewu ukabaya pa thupi la munthu umapereka ululu kwambiri. Ndi njira zake zimene timasata munthu akabayidwa, poyamba munthu ngati wabayidwa mtengo wa minga, timafinyapo pang'ono kuti magazi achatuluke. Pambuyo pake timakaponda fuwa la moto, kaya ndi chala, kugundisa pa fuwa la moto limene likutentha. Ndetu chotentha cha fuwa la moto chikagunda pa thupi la pamalo pamene pabayidwa, ndikuti malo amenewo samatupa. Nthawi zinanso timagwiritsa ntchito mankhwala a njoka, amene njoka ikamuluma munthu akamuchekera mankhwala aja, malo amene onse obayidwa minga timagwiritsanso ntchito chimodzimodzi. Kusiyana ndi mboma la Chikwawa, uku mtengo wa minga ngati mene amawutchulira kuno sumamera ndi ina iliyonse ayi, koma kuti umakhala okhaokha. Boma lina lomwe mtengo wa Prosopis watenga malo kwambiri ndi la Chikwawa. Ngati chimodzimodzi tidera la Swang'oma, bungwe la Leadership in Environment and Development, LEAD, mogwirizana ndi sukulu ya ukachenjede ya University of Malawi mothandizidwa ndi University of Southampton akhala kuchita kafukufuku wa maganizo a anthu akuno ku Malawi. Kutsatira kufala kwa mtengowu, ndipo msonkhanowu omwe ukuchitikira ku Nchalo boma la Chikwawa wasonkhanitsa pamodzi mafumu, alimi, ogwira ntchito ku nduna za malimidwe kudzanso nkhalango kuti akambirane komanso atsimikizire zimene iwo ngati akafukufuku anapeza zokhudzana ndi mtengo umenewu. Koma kuno kuChikwawa, mtengo omwewu omwe kuno amawutcha jacaranda ukuoneka kuti ukutha kumera ndi mitengo ina komanso tchire la mitundu yosiyanasiyana. Tikunka tifufuza za mtengo umenewu muno mpulogalamu yathu ya MBC Special pano pa MBC. Makamaka tifuna tione kuti mtengo umenewu kumene kunamautcha kuti jacaranda ndi wotani, komanso ulima wena achizungu amene atifotokozere, makamaka akatswiri amenewa ankhani za chilengedwe, kuti ngotani. Koma ndisanapite kumeneko, ndili ndi a chairperson kapena ndi wapampando wa ADC ya Paramount Lundu. Ine ndi Simeon Busha, chair wa ADC ya Paramount Chief Lundu. Tsono akuti mitengo imeneyi akuitcha kuti ndi mitengo yovuta kwambiri, pa Chingereza akuti invasive. Ikabwera pamalo imatenga malo onse. Inabwera bwanji kuno? Kabweredwe ka mitengo iyi it's kuchokera ku ma floods, kusefukira kwa madzi. Yeah. So ndi mmene ndikudziwira ine 2015 2015. kumene tinali ndi madzi Chabwino. oyamba osefukira. Pambuyo pake pamene panabweranso kuona kuti mitengo imeneyi kumapezeka patali patali, tsopano ndiye yafalikira. Ndithu ndimene ndikudziwira. Kuti njofunikira bwanji? Fo ndichezatu ndi aku unduna wa zamalimidwe komanso asayansi, koma kwa inuyo ngati kumudzi kuno, mtengo umenewu ndi wofunikira bwanji komanso kuti ngoopsa bwanji? Ndiyambe kuopsa. Mtengo ukakula kwambiri, minga yache imaoneka ngati ikuoneka kuti ili ndi poison kapena zodana ndi umoyo wa munthu. Makamaka ikakubaya mwendo, phazi, pafunika changu ndithu uchichotse chimenecho, chifukwa ukakubaya imakonda kuchokera pa phazi pomwepo, pathupi pomwepo. Ndiye uyena kuichotsa kuti ululuwo usakhale naukulira. Andi machotsedwe ngovuta. Chikakubaya kwambiri uyena upita kuchipatala, mwakuti ungathe kuchotsa wekha, utha kuchotsa wekha. Ndi minga ndithu, ndi mtengo wa minga ya ululu kwambiri. Ubwino wake ndi wakuti mtengowu ukausamalira uli ndi zintchito zambiri, umapereka mthunzi, and mtengo umenewu timapangapo nkhuni zachangu, kudula lero, 4 days mwayamba kuphikira matabwa and zakudyanso za ziweto, mbuzi ni ng'ombe zimakonda zibalobalo za mtengo umene kunatu kwathu kuno timauti jacaranda ndithu. Tathokoza kwambiri. Ayi, ndili ndi Aedeki amenewa ndi ngati mulangizi wa EPA ya Mbewe. Mbewe EPA. Mbewe EPA. Iwowa ndi mmodzi mwa akatswiri za amaka zamalimidwe kuno ku Chikwawa. Iwowa ndifuna ndifotokozere mbiri ya kapezekedwe ka mtengo umenewo malingana ndi iwowa azamalimidwe, kodi kadayamba bwanji. Ndi mtengo umene akukamba kuti ndi wa jacaranda, koma kuti jacarandayo ena amamudziwa ngati kuti mitengo yopanda minga, koma kuno kuChikwawa akuti jacarandayo ngwaminga. Akusiyana bwanji jacaranda amene timamudziwa madera ambiri kuti amangokhala ngati mtengo wopanda minga ndi uwu wamingawo? Ndi zosiyana. Choyamba mwina ndinene motero kuti ine ndine Basten Chilembwe amene ndikugwira ntchito ku nduna wa zamalimidwe. Ndikugwira ntchito ngati Agriculture Extension Development Coordinator ku Mbewe EPA kuno kuChikwawa. Jacarandayo ndi mtengo wosiyana ndi jacaranda amene timamudziwa. Kusiyana kwake nkonena kuti minga imeneyi, mtsitsi umatuka ukamera, ikamera mtsitsi kapena kuti muzu umakhala umodzi, pachizungu timati taproot, umakhala wautali kwambiri and umakula mwachangu kusiyana ndi mitengo ina yonse. And mtengo ulibe ponena kuti ndipouma kapena apa mtengo sukula bwino. Mtengo umene umakula bwino kwambiri. Komanso ndimafuna ndikutsimikizireni kuti kubwera kwa mtengo umenewu ngati kuno ku Mbewe EPA, ifeyo alangizi tidatengako mbali, tidabweretsa mbewu. Timalimbikitsa kwambiri kupereka mbewu zimene zili ndi minga, pachizungu timanena kuti thorn shrub. imene imateteza kwambiri ziweto. Kuno kuchikwawa kuli ziweto zambiri, ng'ombe, mbuzi, so minda yambiri imaonongedwa ndi ziweto. Nde timapereka mbewu imeneyi kwa alimi kuti azifesa moyika ngati tchinga, ena amati live fencing, kuteteza kuti ikamakula, chifukwa kuti ili ndi minga, mbuzi, ng'ombe zisapita kukadya, even nkhumba zimalephera kudutsa mtengo umenewu. And timati tikapereka choncho, akadzala, timapatsa ulangizi woti azipanga trim kapena kuti kuutchetcha usakule mpaka na kubala zibalobalo. Chifukwa cha kutopa kwa alimi, atatchetcha fika poti alekelera, mitengo ija inayamba kubereka zibalobalo. So zibalobalo zimenezi mumakhala mbewu mkati mwake, ndiye zimadyedwanso ndi ng'ombe ndi mbuzi. Kudya kumene kuja, zikamadya, zikanka zimataya ndowe zake, zimakhala kuti zikutayanso mbewu ya jacaranda. Chifukwa mwaona kuti kuchikwawa kuno, makamaka kuno kumbewe, mbewu imeneyi ya jacaranda, mitengo imeneyi ili pena paliponse, chifukwa chonena kuti imene idafalitsa kwambiri ndi mbuzi ndi ng'ombe, imene timatchula kuti seed dispersal yachitika chifukwa cha ng'ombe ndi mbuzi. And mitengo imeneyi ili ndi ubwino wambiri kuchotsa kupanga tchinga kuti ino kuteteza kuziweto. Zaonetsanso kuti mitengoyi anthu amapanga nkhuni, kuotchera uvuni, kupanga makala, amaotchera njerwa ndithu, kupanga makala, komanso mthunzi, imapereka mthunzi. Tikayang'anitsitsanso kwambiri pa ukadaulo wa ulimi, zikuoneka kunena kuti mtengowu umaperekanso chajira, ena amati nthaka, ena amati kubwezeretsa chilengedwe mu nthaka, chifukwa chonena kuti umabweza masamba ake, masamba amene samavutanso kuti avundirane mu nthaka. Uli ndi kuyipa. Kuyipa kwake, chifukwa kuti uli ndi minga. Minga imeneyi ndi yaululu, even kuziweto ngati ng'ombe ikaponda, ngati simusamalira, ng'ombe ija imatha mpaka na mwina kufa kuti imalephera kuyenda. Ifeyo ngati anthu, ikatibaya imapereka ululu kwambiri, chifukwa chonena kuti ndi minga imene sili ngati minga zimene timazidziwa. Ikabaya imakonda kuchokera, and mukuyenera kuchotsa mwaukadaulo, chifukwa ngati simuchotsa bwino, anthu mmapatsa amakhala ndi mabala. Komano tikautenga kuyipa ndi ubwino, ukuchuluka kwambiri ndi ubwino. Ndi chifukwa chake mtengowu kwambiri kuno kuchikwawa anthu ayizolowera, sakudaso nkhawa, akukhala nayo, akuyisamalira. Ngakhale ikamamera imakhala imalanda malo, koma akudziwa akafuna kumanga nyumba amachotsa, kukumba ndi misisi yomwe, kumangapo nyumba. Munakamba kuti ndi mitengo imene imalanda malo. Kutheka kuti kuno sanayione ikulusa mitengoyi chifukwa chakuti kuti munadzala zaka zosachepera, sizambiri iyayi. Komanso nkhani ya ziweto, kuti ndi malo amene imalandanso malo a ziweto, simukuopa inu ngati akunduna za malimidwe kuti ngati ilekereredwa ikhoza kulanda malo onse amene ali kuno? Kunena momveka bwino, mtengo sichipsinjo, sichipsinjo. Chifukwa chani? Malo amene pakumera jacaranda udzuso umamera, koma chimene chimangovuta nchonena kuti sumakula udzuwo mmene ukanakulira pamene palibepo jacaranda. And ziweto zimakhalabe ni mwayi ukadya udzu wa chilengedwe, komanso zimapita kumene kunkhalango ya jacaranda ija nkumakadyakonso zibalobalo za jacaranda. Nkhawa imeneyo tilibe, chifukwa chonena kuti zaonetsa kale malo amene kuli jacaranda wambiri kuti udzuso kumeneko, pachizungu tikhoza kunena kuti natural pasture, imakhala yoti imamera mosavuta, and ziweto zathu zimakadya natural pasture umene ndi udzu wachilengedwe, komanso zimakadya zibalobalo za jacaranda. Muzibalobalomu very nutritious to the livestock, mbuzi, ng'ombe, muli zathanzi ndithu zimene timalakalakaso kuti tizipanga tokha nkumazipatsa, zimakadya zokha. Komanso ndimafuna nditsimikizire onena kuti anthu akafuna kumanga nyumba kapena afuna akonzepo munda kuti ukhale munda, amadula mitengo ija ndikuchotsa, timanena kuti zitsa, achotsa zitsa zija kuphatikizira ndi misisi yomwe, amamangapo nyumba mosavuta. Ndi mtengo wabwino, sumataya masamba kutheratu mtengo ngati mmene timawionera mitengo inayonso, umataya pang'ono pang'ono, koma umakhala evergreen. Ayi, chabwino. Ndiyesa nchifukwa choti munawubweretsa ndinu, mwina mukhoza kuyankhula china chilichonse chabwino kuti usaoneke mtengo woyipa kwambiri. No, mtengowu ndi wabwino. Mucheza ndi alimi athu, ngati mutakhala ndi mwayi akufotokozerani. Kuyipa komanso akufotokozerani bwino. Ndikukhulupirira kuti sangatifotokoze kuposera mmene ndikunenere. Mtengo utu suli ndine, mitengo ili ndi anthu, ili kumudzi, ndipo zimene ndikukamba apa sindimapanga ndine, amapanga ndi anthu, amapanga ndi alimi athu konkuno kuChikwawa kuno kuMbewe. Ndipo mitengoyi amayikonda kwambiri chifukwa nkhuni zake zimakhala makala. Mtengo wonse akafuna kugwiritsa ntchito ngati milimo ndi mitengo yolimba. Kuno kwathu nkotentha, mtengo uliwonse mafuta, koma jacaranda safuta. Chabwino, ndakuthokozera kwambiri. Yayi, tikumana nthawi ina ngati tingakufunenisoni kutsogoloko. Ndi Professor Sosten Chiotha amene ndikhale ndiyenda nawo ulendo umenewu. Ifa iwowa ndi amene bungwe lawo lakonza kuti akhale kuti akuchita kafukufuku wa nkhani ngati zimenezi, ndipo ndifuna ndiyende nawo pakana pano pakana kumalo konse umene tikhale nawoko, koma angondifotokozera pang'ono mbiri pang'ono ya mtengo umenewu njiti. Ena akumati jacaranda, koma dzina la Chizungu si limeneli yayi. Dzina la Chizungu mumatchula kuti Prosopis. Prosopis. Ena amati mosquito. Ehe, masikiti. Yes. Eya. Chifukwa chani ili masikiti? Basi, nanga si mtengo umenewu unachokera ku Mexico. Ku Mexico, ku South America, kumeko ndiye kwawo, koma panopo udafala kuno ku Africa, moti ku Kenya project iniyo tikupangira limodzi ifeyo ndi aku Kenya, ku Tanzania uliponso, ku Uganda ulipo, komanso ngakhale ku Asia, ku India, mtengo umenewu uliponso. Ku Kenya ko adawupatsa dzina amati mathenge, koma no kunoko ndese sitinapeze, nchifukwa kuti jacaranda kujeni kusongoma kuja amangoti mtengo wa minga, koma mwina mmene wakhalitsamo tipeze dzina lake ndithu tikupatse. So jacaranda ndi mtengo wina osati umene tikukamba lerowe? Basi, I think mwina iwo anangoona ngati kuti ukuoneka ngati jacaranda, ndi chifukwa kuno kwamautcha ngati jacaranda, koma jacaranda ndi mtengo wina wosiyana ndi umene tikunenawo ndithu. Ndiye chifukwa chani ngati inuyo bungwe komanso ngati sukulu mudaganiza kuti mufufuze za mtengo umenewu umene tikufufuza lero kuno kuChikwawa? Makamaka tinali ndi kafukufuku amene timapanga kuno ku Malawi, ifeyo a LEAD ndi University of Malawi, komanso ku Kenya kunali ma university angapo amene amapanga kafukufuku, komanso ku Ghana. Ndiye anali maiko atatu. Ndiye aku Kenya akuona kuti mtengo umenewu akudana nawo kwambiri pano, ndiye amati achite kafukufuku kuti kodi nkuthana nawo bwanji mtengo umenewu. Ndiye so kabweredwe kake kakumeneko kakusiyana ndi mmene unabweredwera kuno, chifukwa kuno muja akunenera kuti anabweretsa amalimidwe kutchinjiriza mbewu, ngakhalenso a department ya zankhalango nawonso amawugwiritsa ntchito kuti akabzala mitengo yoti tizikabzala muja timakhala ndi tree planting chaka chilichonse, mbuzi ndi ng'ombe zisadye. Ndi mmene udabwerera kuno. Koma ku Kenya udabwera mamoti amafuna kuti kuchipululu kumenekoko amafuna mtengo woti ukhoza kumera ndi kufala kuchipululu kuja mwamsanga, tinene kuti kubweretsa chilengedwe malo amene chilengedwe chidatha. Ndiye ndimene udabwerera ku Kenya. Nde kafukufuku tikuchita limodzi tikuona kusiyana kwake. Tsopano kumene kuja akuona kuti yayi, umenewu wazunguza kwambiri, ndiye kodi atani nawo? Pamene kuno koyambako anthu amadana nawo chifukwa amangoona kuyipa kwa minga ndiponso kuti ukhoza kulanda malo, koma chifukwa choti mitengo yatha, mwina pachichewa tikhoza kunena kuti wasanduka mlowa m'malo. Swiswiri amati chani? Swiswiri akoma mbewa zikatha. Nde swiswiri wanona. Apa ndipo wanona, ndiponso kuno safuna kumva zoti wina ayeseze kuti Kumaona choncho makayankhulidwe kawo. Malamulo aboma alipo onena kuti kanyama kapena zomera zimene zimafala nkumaononga, nkutenga malo amene oti nzika za mitengo kapena za nyama kumene koko zikusowa malo, ndiye alipo ndithu malamulo aboma. Komano apapa ndiye kuti zikuoneka kuti nangasi. Kunoko chilengedwe chidatha kale, ndiponso mtengo umenewu ukuthandiza kuchepetsa kukafuna chilengedwe kuononga kutali kusiyana ndi kuno. Ndiye ukuoneka kuti wakhala ndi phindu. Tiyenda muona ndithu mmene akugwiritsira ntchito kuno, komanso mmene akugwiritsira ntchito kusong'oma. Muona kuti ndithu kuno kuchikwawa, kwina kuphalombe, koma konseko anthu akunena kuti mtengo umenewu watithandiza, tiusunge. Hayi, tiyang'anire limodzi chifukwa amati paja mwambi uja amati mulandu wa munda munda umathera pa munda. Ndikaone kuti kodi kupereka kuona bwanji anthu, komanso kuti kodi anthu aumvetsa bwanji. Amene ndi Professor Sosten Chiotha, mmodzi mwa akatswiri azachilengedwe mdziko muno, komanso ndi amene bungwe lawo lili pakafukufuku ndi anzawo ama universities akunjawa kuti ayang'ane za mtengo umenewu. Dzina lake pa Chingerezi likumavuta kutchula, koma mwina mutitchulirako. Prosopis. Prosopis. Mwina tingotenga kukenyawa padapeza la ku Africa konkuno, mathenge. Mathenge. Mwina kapena imenelo mulitanthauzira mchichewa kuti likhale lakuno ku Malawi. Mathenge ndiye mtengo wake umene tifuna tikauone lero, koma kuyankhula kwakuno kuchikwawa kapena ku Nsanje amatcha kuti jacaranda, ukakhala ku Phalombe ati mtengo wa minga, ndiye mawu ake amene umachokera mtengo umenewo. Tifuna tikafufuze programu yathu ya lero, komanso kuti timve kuti kuthandiza bwanji, komanso mantha amene ndikhala ndikufotokoza waja kuti akukhudza bwanji anthu ammadera osiyanasiyana. Siye ndekha pompano pa MBC momwe programu yathu. Awa ndi malo amene ali m'mudzi mwa Thomo, pafupi ndi dera la Mchalo, boma la Chikwawa, ndipo umu ndi mphepete mwa msewu wa M1 omwe monse mwakutidwa ndi minga zokhazokha za mtengo wa jacaranda. Mingazi zimatha kukola komanso kukanda anthu pamene akudutsana ndi galimoto zimene zimagwiritsa ntchito msewu. Atsikana awa amene pa nthawiyi amapita ku Mchalo Community Day Secondary School akuti ndizoona kuti tsiku ndi tsiku amakandidwa ndi minga zimenezi chifukwa chakuti mitengoyi imakhala yobiriwira chaka chonse chathunthu. Peyo tikamayenda eri kakhauli tikupita usiku muja, kati kupanga bwanji, timatha muna kumakolekakoleka munjira mungati kungoyenda ngati yonchi kuti tachulukana munsewu, timatha mwina kumapanga zina zake mkuno. Nanga inu amwene, mukamayenda kuti mupita uku, muchoka uku kupita ku sukulu, ndimva kuti akuti mukamayenda aya pazima kukolani zimenezi, zimatani nkhani yake? Tikamati tikupita ku sukulu, zimapezeka kuti mwina magalimoto aja achulukana kapena anthu achulukana, ndiye zimapezeka kuti ena ife tikuthawira kuminga, ndiye timapezeka kuti tukandika tubwera mabala. Minga zimene zinalipo mbuyo monsemu zabwera liti, komanso zikukhudza bwanji imene mmayendera tsiku ndi tsiku? Minga izizi zinalipo ndipo panopa zikuchulukirachulukirabe. Nditasiyana ndi atsikana awa, Professor Sosten Chiotha anandiwuza kuti pali malo ena amene akusonyeza kufunikira kwa mtengowu kuno kuchikwawa, makamaka pa nkhani ya mthunzi. Kamba ka nyengo yotentha kuno kuchikwawa, anthu akugwiritsa ntchito ngati mthunzi, komanso ena kusamala bwino kwambiri mphepete mwa misewu ya m'midzi ndi kumachititsa kuti pamene akuyenda asamapse ndi mphamvu ya dzuwa. Tikunkati yenderatu mitengo ija timanena kuti ya jacaranda kuno, koma nkuyankhula kwina ndi mawu amene anangolipatsa dzinali mawuwa chifukwa cha zimene umapangira mtengo watufana kwambiri ndi jacaranda. Ndi anasuku atifotokozera paja mavuto ena amene amakumana nawo, mavuto a mtundu wanji. Professor Sosten Chiotha ndinawo pompano amene ndi mlendo wanga mpulogalamu imeneyi, amene akutifotokozera kwambiri za mtengo umenewu na mathenge. Mathenge ku Kenya amatero. Mwina tingochita adopt dzina limene la jacaranda lili. Jacaranda la Chizungu. Ndithu. Ndi tinaona paja anasukulu akuvutika mayendedwe, ndiye munakambanso kuti kuno amfumu Tom amene ndi mwini wake wa mudzi uno adakuwuza ndiponi za mavuto amene amakumana nawo akamadutsa misewu anasukulu. Amenewo ndithu adatifotokozera kuti ana sukulu akamayenda mbali mwa msewu muja, akamadutsana ndi anjinga, nanga siwo ali pansi, ndiye kuti amanekera kuti apatuke, ndiwo njinga uja akamathawa galimoto. Ndiye kuti amakankhabe anthu apansi aja, ndizimapezeka kuti onse a njinga ndoyenda pansi amakhala akukandidwa ndi minga zija. Ndiye ndi zimene anatiuza ndithu mfumu athomo. Zabwera bwanji m'misewu? Nanga si timayembekezera kuti ndekuti zimenezi zikhale mtchiremu kapena kumene anthu anadzalako mitengoyo ngati live fencing, nde misewu sizikuopsezanso miyoyo ya wanthu pa chiopsezo chawo cha tsiku ndi tsiku? Ya, tsopano tikamati pa Chizungu invasive, ndikuti mtengo umafala pawokha. Ndiye kunoko ndiye kuti umathandizidwa ndi ziweto, zikadya umafalitsa. Komano kunoko mumva ndithu kuti mukadula umodzi pamazamera mwina 6, kuzadulanso pamamera 10. Ndiye muona kuti kunsewu ndithu zangolukana mpakana kutseka ndithu, kutsekeratu. Chifukwa chake ndithu khalidwe la mtengo umenewu ndi limenelo ndithu, kutseka ndithu posaonekanso kuti ngakhale chiweto kapena munthu sangathe kudutsa. Nchifukwa chake mmene ankawubweretsa mtengo umenewu ankanena kuti azitha kutchingira malo amene pali mbewu. Ndiye mukaona kunsewu ndithu kuti chiweto si ngakhale wakubanso sangadutse. Ndikuona mchithunzi mwathumu muli mtengo wina umene mukuti ndi chitsanzo cha mtengo umene umati ukapenza kuti wasamalidwa bwino umachita. Ndi mtengo omwewu umene tikukamba panowu? Ndi mtengo umenewu. Omwewu. Mukakumbukira ndithu kuno kuchikwawa kuno, October, November, December kumakhala kutentha kwambiri. Ndi anthu akuno anazindikira kuti mtengo umenewu ukhoza kukhalanso ngati mthunzi wamphamvu. Ndiye chifukwa chake kuoneka kuti mtengowu ukhoza kukhala hedge, mtengo omwewo akhoza kupanga makala, mtengo omwewo nkhuni, komanso mtengo omwewo ndi mthunzi wamphamvu. Ah, ndikuona amfumu Tomu ndi amene ali mchithunziwo. Ndi amene wandithu amene anati kambira mwina athirepo ndemanga iwowo. Chabwino. Ndithu. Ndikuona mpaka na street ndithu, mpaka na kuja yokhayokhayi. Mbalimu ndithu mitengo yake yokhayokhayi, koma ndithu mukaona mthunzi ndithu wokwanira. Nthawi imene tidabwera kudali dzuwa lamphamvu. Tidadzayima ndithu pamenepa. Pa mthunzi Tsopano wochezeka bwino. Ititi nde Amenewa mbewu yakeyo. Ndi maluwa. Amenewa ndi maluwa. Kenaka ano akatha pa maluwapo adzakhala ndi zibalobalo zake zija zooneka ngati tinyemba. khobwe. Ya. Nde zimene zimadyedwa ndi Ndi ng'ombe. Ndi ng'ombe. Ndi mbuzi. Ndiye zikachita ndowe zake zija basi, ndiye kuti zimamera. Ndiye kuti njere zakezo zimatha kukhala bwinobwino ngakhale kuti zadya, chifukwa amanena kuti mwina pofuna kudzala ndiye kuti mwina kufunika kuwiritsa kaye, komano ng'ombezo zikadya zimakhala ngati zathandizira kuwiritsako. Digestion ikachitika. Eya, ndithu. Amfumu Tom, Ine. muli bwanji kodi? Ani ndili bwino, kaya inu? Ayi, ndilipo. Zikomo kwambiri, bwana. Ndafika mudzi mwanu muno, tikutsata kwambiri nkhani imeneyi, mtengo imene muti ati jacaranda. Jacaranda, inde bwana. Ati ngola kuyikatu dzina ali mutakasintha kwano. Ah, nanga si jacaranda sumakhala mingatu? Jacaranda ayi, kuti tisinthe mpovuta ifwe ifeso tachita kubwera dzina limene anthu ena anena kuti mtengo umene jacaranda, ifwe kuti mphamvu yache ukamalasa ndi amphamvu kwambiri kuposa minga ino uliwonse. Ehe, oti ino munthu ukamulasa popitirira muyeso umafika size onena kuti no mpaka na kubwera kanene kuti chani kuphaziku kaimphula. Ndiyeno panapa mtengo umene umowu ndiwovuta inde kulasa kwa anthu, komano anthu ena onena kuti ndiwabwino chifukwa kuti nkhuni zache nzabwino, zilibe utsi opitirira muyeso ngati nkhuni zinazi. Ndi chifukwa chache ambiri amaukonda. Komanso ukamakula mtengo umene usitenga nthawi yayitali ngati mitengo ina, umatenga nthawi yochepa kwambiri kuti kudza 2 3 years wakuliratu. Ndi anthu ambiri akukonda. Komanso ng'ombe amakonda kwambiri, asati amadya mitengo enieni ya kuma. Zikuona ng'ombe zija kumene kuja. Ng'ombe zikudya ana ake enieniwo. Akamadya ndekuti amaka kazinye choncho eti amakazitaya ngati manyi. Ndiye manyiwo amamiraso paliponse. Akamamira ndiye kuti basi zikutani, zikufalikira. Paja asenatu simwamumira Chichewatu. Iya, tsono tine Tikadati ndowetu. Ocha kwambiri. Paja inu asena mawu sikwenikweni. Iya, chabwino. Zimakhala ndowe. Zimataya ndowe zija. Zikataya ndewezo ndiye mino pamene zimatani zimamera pena paliponse, bola ngati mvula ingavumbe msanga. Ngati mvula simba sanga so ndikuti mbewu sizimamera msanga mpaka na mvula itani ivumbe ndiye zimamera. Ndekuti zimenezi kuti amfumu zikhozatu kukutengerani malo anu onse kuno, chifukwa chona kuti ngati mukuti sizimachedwa kumera, ndiye ng'ombe zikachulukanso zimadya zimenezi, zimataya ndowe zapena paliponse. Simuli ndi chiopsezo kuti ndekuti malo anu onse adzapita ndi mitengo imeneyi? Malowa sangapite ndi mitengo imeneyi, chokuti mitengo iyi ndiye zoona anthu tikuyisunga, koma ambiri amaotchera njerwa, koma enanso amaphikira. Kwathu kuno makala ngotivuta kugula makala, ndalama zakuti tigule makala zimativuta, ndiyeni mitengo iyoyi tikamati kuti tayidula amaphikira azimayi athu, motinena kuti ino inde ndi chilengedwe cha Mulungu, koma ifenso tuthandiza nayo ife kuti simagula makala enieniwo yayi, azimayi athu amaphikira mitengo imene iyoyi. Kunjatu maiko ena ngati Kenya akuti zidzango zidula zikuononga kwambiri anthu, zikuononga kwambiri chilengedwe, zikuononga kwambiri malo amene amadyetsera ng'ombe zawo, afuna kuti zavulaza. Kunali desert kumeneko, desert yonse ndi zokhazokhazi zimitengo zimenezi. Inu simukuopa kuti kunoko bomatu timati mitengo imeneyi yosavomerezeka akhoza kuyichotsa ngati mutafuna? Mutani, munena kuti chani mawa? Boma akhoza kuchotsa ndi mnenga si boma boma lalamula kuti itero. Inu maganizo wanga sikuti boma lalamula ayi, boma silalamule, koma inenso imene ndikunena nena kuti boma akhale atali kuti ayichotse kangati ayingatheyo kuti ithe, koma chinthu imene ndibone kuti angaithe chifukwa imeneyi yafalikira ndithu paliponse, yafalikira ndithu chifukwa kuti imeneyi kumera sivuta komanso kukula simatenga nthawi yayitali yayi, komanso ifeyo kunoku kuno tuthanzika nayo chifukwa kuti nkhuni makala kuti tigwe makala akutivuta, yathu yomweyi imene ikuoneka kuti yachilengedwe ngati mijacarandayi tuthanzika nayo kwambiri, one kuti ndopanopa kanda zimene athu akamaphikira samavutika naye kunena kuti mwakuti apa ndonse zinapsa chifukwa kuti ati nkhuni zavuta. Kumaso simavuta, kumaso simachedwa kuma iyayi, kuidula ngati lero 2-3 days yaunyala basi pamoto akuphikira zimayi. Ndiyeno chiopsezo cha ku Kenyako si chiopsezoso cha kuno ku Nsanje kapena ku Chikwawa pa nkhani ya mitengo ngati imeneyi. Chiopsezo cha ku Kenyacho mwina iwo akuthera sikuti nena kuti akukenya ngolakwitsa sindikutero iya, kutheka iwowo mwina aonadi nena kuti mitengo iyi ndiyoopsa kwambiri, ndizoona kutero, komano pa ineyo ine sindinena nena kuti ino zimene ndikuzinenazi nzolondola sindisatero iya, kutheka za inezo kapena kuti sindikutha kunena bwinobwino kapena kuti ndikulakwitsa, koma jacaranda ikuti amuthe boma ngati angamuthe poti ndi boma inenso sindingayiletse, koma sangamuthe kuti athetheretu kufa kunoko akuthandizani kunoko thandiza kuti choncho, koma anachuluka ndi akuipa chakuipa kwenikweni akuipa chifukwa kuti minga yacheyo ndiyoopsa, mingayo imalase ikabaya mpaka na munthu ina mundu mwendo ofesa choti kupunduka mwendo munthu akupunduka ndithu oti no ni minga opsa kwambiri popeza minga wina oposa minga imene iyayi, koma funa kupeya pamene popopo izizo izi zophikirazo ifeyo ndalama zogulira makala timakhala tilibe, tikati ni nkhuni jacaranda amene iyoyo ndiyeno ngati boma funa ayi akuononga ngati ku Kenya onena kuti basa ameneyi usafunikira iwo mphamvu inazo zoti aphe, koma ife sikuti ndetisangasone kuti aphe mitengo imeneyo. Ndi nadusa malo ena anasukulu akulimbana nayo akamadutsa, komanso anthu oyenda pansi amalimbana nayonso chifukwa kuti yuma akanda kwa basi apo ndiso munamaiya zimenezo ndizoona ndithu ndinena kuti komano vuto ndife anthu amene tili pafupi ndi mitengoyo, ife akhaena kuti anena kuti mitengo iyi yandikira munsewu tibange kudamba chachikoti kodi apa kusadzulira ya kusadzulira mbali iyi ndi ana sukulu asavutike, ife amene tikamenda kandi usiku samavutike naye iyayi, koma siku ndinena kuti mitengo iyi kwa ifeyo ndiyo chiopsezo chopitirira muyeso mpaka nawo kuti ithe chabwino maboma ngati onena kuti ithe ayithese ngasiyo ndi boma ife ni mphamvu yoposera boma ngati, Koma sikuti tikanene boma ndinu inu mukanena kuti izi zikutithandizira, ndikuti bomalo silingachite chilichonse ngati mutanena. Aya kulikuluku tabuno iwowo atangira lamulo lakukenya kuti akwenya akukenya kuti basi yoseyi tiithe mitengo yoseyi akutera akukenya kwedi ati sili bwino. Pathu kuno anthu ena ngati onena kuti sili bwino, ineyo ndini dzukulu wanga amakhala kumangochi adanena kuti atabwera kunoko mwezi wathu adanena kuti ankulo mitengo iyi kumangochi amaotchera nsomba kanena kuti aziotcha zochokera madzi fungo lache limakhala labwino kusiyana ndi mitengo ina isawawayi, koma iyoyi ili ndi fungo labwino. Mdzukulu wanga uja amene kuti kwathu kusingathe mitengo imene iya iye ndati wo kwanu kusi sitha akuti iye ayi koma kunaso kuno anthu agwisa ntchito ndiye ngati boma yonena kuti afuna kuti athese kuno Malawi kuno imene isakhalenso mphamvu imeneyo ife sitingathe kuwaletsa. Umasinanene kuti boma lero lilithetsero. A Professor Chiwota nthandizireni nkhani imeneyi chifukwa kuti tanena kuti imitengoyi tithetse muno uyu nkafukufuku amene mukuchita ati? Amene ndikafukufuku amene tikuchita kuti timvetse kuti kodi vuto la mtengo ndi chani ndipo phindu lake ndi chani. Iwowa ndithu ndi amene angafotokoze ndithu kuti tikachita sikelo kuti kuvuta ndi kubwino mmene akunenera iwowa akuoneka ndithu kuti ubwino kuposa kuposa kuipako ubwino kuposa kuipako kwa ife jakarandayi ali bwino kwambiri ndithu bwana wanga. Mukamva zimenezi Professor Chiwota ngati nawo zofufuzafufuza chimene mumachilemba ndi chani? Mukamva nkhani makamba mfumuzi ngakhale mabuku adalemba ndithu kuti pamakhala ndithu timati conflict species kuti pali mbewu komanso pali nyama zimene zoti zimakhala ndi ubwino zimakhala ndi kuipa kwake, ndiye pamafunika ndithu kuti nthawi zonse tiziona kuti kodi kuyang'ana mbali zonse tikamapereka ndondomeko ya kasamalidwe kachilengedwe tikhale titayang'ana mbali zonse. Ndikafukufukuyi ndi zimenezo ifa tikangowerenga m'buku muona ndithu kuti kuchoka kwawo ku Mexico amakhala bwinobwino, koma akangofika malo ena achilendo kumenenso kuti nyengo ikufanana ndi kwawo ku Mexico koma zimene zimalepheretsa kufala kwawoko kuno kulibe, ndiye pamene umachulukana. Komano tikaona kunoko kuti mmene afotokozeramo nkhuni zovuta komanso dzuwa limakhala kuno tinacheza ndi mfumuwa tinali apo koma kenaka tinabwera kuzakhalapo kuthawa dzuwa yeni ilu japo ndiye dzuwa emasewera atu kuchikwa kuno mthunzi iyi imathetsabe mthunzi kuti anthu muzikhala pa mithunzi. Mthunzi wa uyu uja uyu ni nimu kusafanana iyayi umachulukira kwambiri ndi nimu uja uwa uyu shoya kuti dzuwa limalowabe amene papapa ndiye kati mmalawa ndiye kuti simazizira ngati mmene umazizira uja iyayi komabe shoya kuti umatisangasa kuphikira nthawi zambiri ine zambiri kuphikirako ifeyo ndamazogula makala sitimazipeza makala aso kunoko ngovuta kuti abwere fa kunoko kuno kulibe tsanya iya tsanya kupezeka kutali kwa ndakwera kandi kuti Mozambique ndikuti amathere uko siwafupi iyayi ndikuno kuti abwere makala thumba limodzi akuti 7,000 ndiye 7,000 imene ine ndinolova ine sindili pa ntchito ndinolova kuti pete 7,000 ndigule makala sindingathe iyayi tikadula ndale ngati uwowu tusipiteziwauma amayi kwathu akuphikira. Inu mukuzongogamula pa mulandu kuti iwe ndikulipiritsa mbuzi kubweretsa kuno ndalama 7,000 saperekana. Iye sizitheka. Tikaterenso munthu atamphera ufulu wake. Fwa iye Yesu andifuwa nena kuti thumbanga 7,000 ngati ndalephera ndingoyisiya thumbalo. Osati kuti ndimuze kuti ayiwe iyayi ndikupasa 3,000 ndikuti amenepo pa umunthu tinachita bwinonse anaphera ufulu wake. Tikunga tiona pali malo ena amene tifatikaonenso. Iyi ndi example ya kamene ndi chitsanzo cha mtengo umenewu wopereka mthunzi. Pamene timati tipite kwa Atomali tinachita chidwi ndi khomo lina lomwe lili mphepete mwa msewu m'mudzi mwa Mairosi dera la mfumu Tom boma la Chikwawa. Tinachita chidwi ndi khomo la mayi Martha Mawilika amene akugwiritsa ntchito mtengo wa jacaranda mopatsa chimwemwe kwambiri. Pakhomo pawo pali mthunzi wamphamvu kwambiri Komanso akusamalira mitengoyi ndi cholinga chakuti adzikwanitsa kugwiritsa ntchito zina ngati milimo, nkhuni komanso kuwotchera uvuni za njerwa. Simayida kukula motera kuti wotche uvuni mwadini zaka 2 timamba kusamalira ntchito zakuti akamatha zaka 3 nkhakuti wakula. Ngati mtengo ngati wokuoneka paja uchi umene chawo watha zaka zinga? Akaka. Yako iyo. Kamene kaka. Kachaka chino kamene chaka chino. Kachaka chino kamene chaka chino. Ndekuti ngofike ngati mene ulili iwe. Mumachita cha, mumachita cha. Timautenera nthambi ngati ize kuti ukawapita nthambi zikwera mwamba zikhala kuno ngati mene ukuonekera uja kumathera nthambi ndero ukamakula basi zikula kuno bwino straight kuti nthambi izi tiye mitengo uzooneka bwino kukula kwakuti usamakule ni nthambi mbali mwene. Monga muja timanena muja anu ake afotokoza kuti kuno kuchikwawa kumatentha ndipo mumafunika kuti kuzikhala mthunzi kuti anthu mukhoza kukhala pa mthunzi. Ndiye anatiuza ndithu kuti mtengo wa prosopis umatheka kuupanga kuti ukhale ngati umbrella kuti anthu azikhala pa mthunzi. Akhoza kuupanga kuti ndi nkhuni komanso akhoza kuupanga ngati umbrella. Ndiye kufunika ndi kukomera kwake kwa mtengo umenewu ndi kuti zimene mukufuna kuti uchite mutha kuupanga kuti upange zimenezo. Ndiye mukuona pano ndithu afotokoza taonani bwalo losangalatsa kwambiri. Yeah, absolutely. Amayi, tiuzeni, izizi mudachita kuphunzira kapena kuti muona kuti aya papa kuti mtengo umene ukhalire bwino ndichite chonchi zidakhala bwa? Sinachite kuphunzira yayi, koma tinakuona kuti pamalo pa mthunzi palibe yayi. Monga mmene timamanga nyumba zimalibe mthunzi ina aliyense mukuona uwu tawuzala kumene. Ndiye tinapanga chisankho kuti tingolotani mtengo umene wapangira wayambira yonchimu tizingothenera mbali kuti ukamakula ukhale ngati chambula amene mukuonera. Mbadatu ndiwoopsatu umenewu, ndiwoopsatu chifukwa kuti akuti umatha kutenganso malo amunda, koma inuyo mukangati mukusapota kwambiri. Kusapota tikusapotadi chifukwa ndiokuopsa ndi ndioopsa. Umaopsa bwa? Umaopsa kuti ngati minga yake yakubaya phazi limatha kutupa ngati wakuluma njoka minga yakeyi. Ndesi tiuza kuti machika ndi chani kwa minga yake imaoneka ngati kuti ndi ya poison ngati imene makhalira njoka muja chifukwa mumatha kukafika nawo chikwawa mwina pena kukudula kumene mwendo chifukwa unabayika ndi chani ni minga imene iyi. Koma ukausamalira bwino ndi wabwinonso mmene mukuoneramo zoti apa minga simagwa chinawamba yayi oyikagwa timasesa timakhala bwinobwino zoti palibenso mwana wina yense anabayikapo ni minga yetu. Ukausamalira bwinobwino ni mtengo wabwino, koma ngati siusamalira siwabwinonso yayi. Ndiwoopsa. Ndiwoopsa. Chabwino. Koma anthuwa akwanisa kupanga term mchingerezi lion kwakhala kwakhala mbuzi pa nyumba. Ndi zimene zochitika panozi. Ndithu. Ndipo ine mthunzi wandisangalatsa. Ngati mwina tingokhala pampano tibacheza. Mthunzi wosamala. Chabwino. So iyi ndi nkhalango imene munachita nayo. Iyi ni nkhalango imeneyi timasuti kafuna nkhuni monga ngati mitengo ya bafa ija mukuona bafa ija timadula muti mmenemo. Mwina toilet pamwamba fat folere timadulaso muti mmenemo kupangira ngati mitengo folera pamwamba. Imomo tikagule timadula muti mmenemo. Wow. Yetu timagwisa ntchito mmenemo. Imene ngati forest kapena tifati wache uvuni timadula. Iso imatatekanso uvuni? Kwa basi. Yaying'onoing'ono? Wautha kudula dwa imene yambiri kudula dwa yambiri mbiri. Ndero uvuni umatheka basi. Koma ndimavuti ati kudula umodzi chonchi ndekuti ibwera 20 tu. Ndisisokonezaso mene ingakulire panopa. Iya, ukha kuti mitengo yamera yambiri, monga ngati yamera pamodzi, ndio maisamalira wekha kuti mtengo uyu ndifuna kuti ikule ndi uwu. Ndio uzisamalira kuitenera tenera ndiye kuti imene waitenera ndi imene ifuna itani ikule. Ing'onoing'ono iyo iduladula ndiye kuti itani imafa imeneyo. Koma kuliona kuti mtengo ndifuna ndikusamalire ukule uwu, monga ngati imene mukuiona papa iye, timachita kuitenera inamera yambiri mbiri. Koma tinasankha kuti ukule kuti isangokhalira tuphwi kuti isiwapodusa iya. Pamwe mukafa kudula mtengo ufunanso mpata kuti utani uduse udule. Ndiye naisiya kuti apa mina imene ina monga ngati mukuona ing'onoing'ono imene tikuyamba kuisamalira kuti itani nayonso ikule. Kuphunzira tunkhani ya mtengo umenewu mchingerezi mwake mukucha yani wacha Professor Chiotha. Umenewu prosopis ndithu. Prosopis ndi mtengo umene tikutsata programu yathu ya lero ya pano pa MBC yapadera. Nanga nthawi zina tizichita ngati zimenezi kuphunzirako komanso kuona kuti kodi anzathuwa akuchita motani komanso kuti madera amenemo zinthu zikuyenda mwa mtundu wanji. Programu yathu kuno ku MBC chonga yathu zimenezi kuphunzitsa, kudziwitsa komanso kusangalatsa wanthu. Koma ya leroyi njophunzitsa wanthu kuti kuli mitengo ina imene ukayisamalira bwino imakubweretseranso zabwino pa khomo. Mudzi mwa Romali muli wachinyamata wina yemwe dzina lake ndi Yosef Andrea, yemwe ali ndi luso la ukalipentala. Kamba kosowa kwa mitengo ina, iye anaganiza zomagwiritsa ntchito mtengowu kukonzera mipando yomwe imathandizira kubweretsa ndalama pa khomo la mayi ake. Kuyamba timagwiritsa ntchito mtengo wa nsawe. Nsawe ndi chipatso, ndi mtengo utabwera tinakana kugwiritsa ntchito mtengo wa nsawe ndikumagwiritsa mtengo kopumba kuti siu chipatso, si munthu samadya aya. Ndingati uwu ungafe pena paliponse, ndiye kuti basi mukayambanso kuononga chipatso cha. Ndiye ngati ndikuthekera kuti mtengo utha kupha munthu, ipha munda mmene uyu umalima iweyo basi. Mundamo simagwira ukamalima, ikakhala kuti ili mundamo ukulima plus ndi mitengo imeneyi sizimayenderana, ndikuti? Sizimayenderana fo mtengo ulibe manyowa. Mtengo ulibe manyowa aya, kunena lungamwe ulibe manyowa mtengo uya. Ndiye uphe munda mocholinga munthu uzilimamo bwinobwino mundamo, chinenso chikhale chothekera. Malo ena amene samalimidwa musiye mtengo, cholinga anthu fe ukhoma mpando fenso tizikakwanisanso kudula pamene pajapo kuti chinenso zitheka bwinobwino, tisakangane nawonso kudzera pa mtengo woyambirira uchi, eya. Ndi mmapanga ndithu makobidi, anthu amapezeka kuti kanga nyase ndithu makapeza kudzera muzogulitsa zimenezi za mitengo, mipando ngati imeneyi? Ani ndizothekera bwinobwino, ndi chifukwa tikufuna kuti ngati pali ndi munthu ali ndikuthekera kuti mtengo awuphe, asaphe ponse, aphe malo amene afuna kungogwiritsa iye ntchito pa nthawi imeneyo, eya. Ndi ma designs ndi osiyanasiyana ndikuona pamenepa. Umodzi ngati kugulitsa, mwachitsanzo, mitengo yake imayenda bwanji? Apa mitengo apapapa, mpando uwu timatha kupanga 500, uwu 800 kwacha. Zikuthandiza ndithu pakhomo pa nkhani ya makobidi? Eya, zimathandizika, soponso amapezekera momwemo ndithu, eya. Tikuyona pa nkhani, professor, ya timati socio-economic angle ya mitengo imeneyi. Akutanthauzanji akamanena mkulu ameneyi kuti makobidi akupezeka ndithu pa nkhani ngati imeneyi? Makamaka nkhani yayikulu kwambiri ndi yakuti chilengedwe chinawonongeka chifukwa choti timagwiritsa ntchito mitengo yathu ya kumalawi konkuno kupangira makala, nkhuni, kumangira nyumba. Ndiye mitengo imeneyi inatha, ndiye nchifukwa kunena kuti panafikano poti kumagwiritsa ntchito mitengo ya zipatso chifukwa kuti mitengo inayo inatha. Ndiye anaona kuti ndi chanzeru kuti uwu mtengo uwu wabwera komanso ukumachuluka pafupipafupi, kudula basi pabwera itatu, isanu, ndiye kuti akhala ngati substitute muja timanena kuti mlowa malo wa chilengedwe chimene chinatha. Komanso tikagwiritsa ntchito, ndiye kuti mitengo ina imene yoti ili ndi phindu lina monga ngati yakuti ya masankho imene tiyisiye, tisadule kuti tipangire mpando, tisadule kuti tipangire makala, tisadule kuti tipangire nkhuni. Mtengo omwe anthu akuno kuchikwawa akutcha ku jacaranda umathandiziranso kupereka zakudya za thanzi ku ziweto zawo. Ili mtibalobalo mitengoyi imene ng'ombe komanso mbuzi zimadya, ndipo zikatero zimakhalanso za thanzi kwambiri. Tili mudzi muno mwa 41 ndipo ng'ombe zimenezo mukuziona mchithunzizo ndi za mkulu amene ndinaye pompano, banja la mayi ndi bambo Andrea Chereni. Bambo Chereni kuchokera kuno ku Chikwawa, mudzi muno mwa 41. Mudzi mwa 41. Mudzi 41. Mudzi 41. Nditu chani 41? Dzina la mfumu? Dzina la mfumu, chifukwa mafumu anayamba 1 2 3. Iya, mbona 41? Ipakana 41. Ndi pokuona kuti pa mtundu wawo pozindikira kuti nanga popeza tupulomota anthu tikuwasankhabe nkhani ya mafumu, banja takhala 1, wina takhala 2, wina 3, ndi oyambirira ndimene machedwa kuti no 41. Edu. Koma loyamba la ufumu ndiye inali 40. Oh, 40. 40. Kenaka 1 1 2 2 3 4. 4 polibe anang'ona kuti anangati zipitabe. Ndikenako anadzabwera kuti atsamba aboka. Ena esnati, wina mocha. Koma muno ndi mudzi mwa 41. Mwa 41, amene adayamba mudzi ndiye 41. Aha. Ndiye tikumva kuti nkhani tikusata pano ndi Professor Chiotha ndi nkhani ya mtengo umene ndikuthanso kumva kuti ngakhale ziweto zimene zikupindula. Tifotokozereni, bambo Tcheleni, zikupindula bwanji? Ndizoonadi, ine ndifotokoze chiona chokha chokha. Ine ndine Andrea Tcheleni, ndinakali kuti ndimakhala mudzi wa 41, pafupifupi ng'ombe namba ni nthawi kuweta, koma mbuyo monsemu timavutika chifukwa nthawi yachilimwe ikakwana mapeza kuti udzi watani watha, timasowa kudyesera. Tsopano jakalanda pamene mabwidwe ake chifukwa cha mvula ni ng'ombe zimene zimayendayenda anayamba kumera, ndi kumera kumene kunapezeka kuti jakalanda ali ponseponse. Tsopano tinaona kuti jakalanda tikuona kuti chinthu chofunika kwambiri chifukwa ng'ombezo pamene zikusowa zakudya amabereka zibalobalo zomwe akadya ngati mtedza uja. Ndi ng'ombe kangulowa mu jakalanda kwati ituluse imavuta kumva kukoma jakalanda. Koma kuti ukadya kwambiri zimadwalanso ng'ombe zina, akutero ena. Ayi, kumeneko ndi amene wabodza, komanso ndi imene makanga zili nthanzi tsopano chifukwa ni mtedza akamadya ng'ombezo zimaoneka ndithu zamphamvu, amatolera ndithu kuti kulowa ngati ndikhupirabe kuti pompa ndipata duladula zina ndi zinazi. Koma tikangoti no tapita kutseri ndikheka jakalandayo ndi timasangana naye kwambiri kuti jakalandayi zinthu zabwino, ni mtengo wabwino. Ngakhale mbalina timangopesera kuti nanga china ndi china ali ndi minga, komabe minga timatha kuiona nanga sili ndi maso, timatha kudziwa kuti no ndikagwira chonchi ndigwira mabwino. Koma pankhani aziweto akutithandiza. Malize ndinu Professor Chiotha, programu imene ikhatikutsata mitengo imeneyi. Mwina tikumaliza programu yathu, chimene mwachitola kudzera mkafukufuku wanu maso kudzera muzimene anthu akhala kutifotokozera for the past 40 minutes ndi zotani? Makamaka tinene kuti tikamatsata kafukufuku kuti mtengo umenewu unabwera bwanji. Mtengowo unabwera chifukwa choti azitchinjiritsa ziweto kuti zisaononge mbewu, zisaononge mitengo. Komano tikuona kuti mtengo omwewo wapezeka kuti ukuthandiziranso ziweto, ukabala zijazi ziweto zikutha kudya. Ndiye kukoneka kuti anthu kunoku awupezera ubwino wake mtengo umenewu pa zosiyanasiyana, kuchatambira kucha mpaka kuzafika pano kuti ziweto nazonso zapeza nawo phindu ndithu. Kwambiri. Amenewo ndi Professor Sosten Chiotha kutikambira mpulogalamu imeneyi imene timatsalatsata mtengo umene wa jacaranda, umene amakutchula choncho kuno ku Chikwawa, komanso kuti kuthandiza bwanji, komanso zopsa zimene takhala tikuwerengana za mtundu wanji, komanso kuno akatitsimikizira afumu komanso ena wotero kuti kunoko kutokhala kwa wena kuzokhala temberero, koma kuno anthu akuno akuti mtengo umenewu ndi mdalitso chifukwa kuti uli zina zambiri zimene umazipeza, anthu amazipeza kuchokera ku mtengo umenewu, kuchokera ku milimo, kaya kupangira ngakhalenso zakudya za ng'ombe kapena mbuzi, komanso ngakhalenso mankhwala ena anatiuza choncho pamalo ena mipando kumene akumatha kukonza kapena kupanga kudzera ku mitengo ngati imeneyi. Chimene nacho chonga yathu yakunga imene ifa tiphunzirepo ndithu zimene anthu ena akuchita kuno, komanso zimene anthu akupindula kodi nzotani, komanso inunso ngati muli kudera kwina kumene kuli mitengo ngati imeneyi kuti mukhoza kupindulanji, basi mukhoza kuphunziranji kudzera kwa anzanu amene akugwiritsa ntchito mosiyana ndi wena amene akhoza kuona ngati kuna ndi chiopsezo miyoyo yawo. Pala tsiku lina, dzina langa ndi Emmanuel Twala, makoma nonse, goodbye. Pano ndabwera ndamva kulikita ng'oma yonsenene pendikomera kudalire kutsanga kudondo ndabwerako ndiyofuna kuti khulule pano, ufuna kuti khulule. Bwera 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 mphanduwe, bwera bwera mphanduwe.